Kaubru News YouTube channel bo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang khakchangmo yaphai ou. Akhe taoh wo, bo Mizoram Mamit district ni Bongba wo, chini Bru ni state level hojagri waibroima ong ha. Khe taoh wo ang kauma salai naima khe, jang bo aini debra khaoh bai tongnai chini bromnang, mung le bung sasthou. Khe bung khe bo Embako Mizoram Bru Art and Culture wo ni Vice President sei, bung bai ang sisa kauma salai nai. Khe skangther wo jang chini public rao no nini mung sa ye khnari ra di. Skangther wo khakchang ha, nini YouTube channel dei khe ang no somoi kaham ri baoh ye. Aini mung khe J Karbet, para khe Damparengpui. Chung joto khnapai nang hing ye ma choung ou. Akhe bo nrao jang Mizoram khaoh bai Embako ni through dei khe ye nrao jati ni ba panda wo je mai mi bsing khe jati no tuisa nai bai chini Bru jati no haba kari naima ba panda wo nrao bodei khe ye para rao wo bodei khe chini Bru tongmo zaga wo nrao bodei khe hojagri tma tma khe tongmaimo, abo funding ni ba tma ongmo ma sisa chung joto public rao no pho sisa sa ye khna ra di. Bo funding ni kaukma wo chini logo proja rao betha controversial ong ou. Khe taoh wo chung no 20 lakhs le approve no khe ou. Arpho Mizoram wo bo rangkhou poicha souhphai ya ong ye tong ou. Khe taoh wo chung slau aroi naituh ye bai chini logo, chini tuithenai houhgra rao haba lamo bai khe ye chung slau samha mai ou. Abo dei khe ye taoh wo chung haba la ye tong. Khe bo state level hojagri waibroima bo success khe maimo le, rangkhou poicha khe le souhphai ja ya khou, are phi pho slau la kai klaha palmthi rao wo bodei khe samoha la saujamo bai khe ye nrao le khe de klái. Abo taoh wo chung slau lamo khe bo chini advisor song thing yo rao la ou khe, bo chini dol sasu je rikhlaimai nai rao thing sasu la ou khe, aboro khe ba le 100 do 30% abo dei khe mchu bai khe taoh wo chung la ye bo fourth state level hojagri le palaolai tong mi. Acha, betha khakchangma suh khe ma tong ha, joto pho no sipai nang na, nijer bodei khe jati ni ba panda wo khe ye samoha step de tuisamai no, samoha chini jati ni pho unnoti de khe maimo lama de tong no hing ye, rangkhou poicha sorkari borkari ni thing yo maiphi ya pho bodei khe ye slau la kai lalai ye, nrao chini jati ni ba panda wo bodei khe haba raimo betha khakchangma suh khe ma tong ou. Khe buskang wo le hojagri ongphi ya naima le Mizoram wo le buktui zaga wo rao le onglai phi nai, abo rao pho sisa sa ye khnari phi mai khe. Buskang hojagri baoh wo chung taoh chounglai tong dei khe, January wo general body meeting tong nai. Aboro se hojagri buktui zaga klái nai, buktui zaga klái le January girdo wo simai nai hing ye choungma tong. Acha, taoh wo jora wo le hojagri buskang ong naima le confirm ya kho? Confirm ya kho. Acha, khakchang ha. Khakchang. Acha, tai phuh wo khe chung Embako ni vice president bai chung kauma salai ha. Khe jang aini debra wo bahcha ye tongnai bung khe Embako ni president sei. Are ong bai ye uaingsouh ye, bo Kaubru YouTube channel ni through dei yo nini snungi mungma bai public joto nai ye tongnai rao no sisa porichoi riphigra mai ha sing khe. Khakchang ha, nini YouTube channel mung wo khe khakchangmo skang saphi ong khe, no aini taoh khe taoh wo Mizoram Bru Art and Culture Organization no president khe tongnai mung khe Abraham. Ang snungmo rao to pora rao le asuh chu ya, 12. Paul Sompani. Acha. Khe, taoh wo chung bungba bo hojagri yo chung nai nai phai mi, stage decoration rao tatma rao pho no naithaoma khe no nuh ha. Khe singer pho no jang jang yaksi yakranching pho no gbangma phai ha. Mendol rao pho no jang jang yaksi yakranching yo msanai kuhnai, boro wo talent keha. Chini Bru chung ching chung wo tuisalaimo ma. Bodei khe nrao sakthaimo bai khe chung naisao ye nai nai mi. Gbangma krung kmai pho no ro wo phaimo chung nuhsao ou. Are ong baoh ye bo decoration khemo rao wo, stage tangmo rao wo, bo hojagri keha ni. Tini bo bungba wo state level hojagri waibroima. Boro wo, nrao haba railai thing yo le bsa so khorsa ong ha la, abo no joto no sisa sakhouh ye khna. Taoh wo chung jang jang maimo chini pal rao tei, chini pal rao pho no sa na. Taoh wo chini rang boro manoi slái tongma khe aste sa chouh se, joma wo 6 lakh. Abo ang treasurer so ya khe exact sinai ya. Ang pho 6 lakh ang kaham khe simo khe, tere sasu beng thing rao de mai le abo ang taoh khe taoh wo samai ya khong. Acha. Khe bo hojagri ba panda nrao khorsa ma khemo khe 6 lakh. 6 lakh. Acha. Khe, nrao Mizoram wo chini NGO rao pho no gbangma tong ou. Are pho bodei khe ye jati ni ba panda wo khe ye, tuisa ye jati haba kanaima, jati unnoti ong naima. Tini yo se judi nrao Emba kau se judi kroi ha sing khe tini yo chini Bru Hojagri hing ye Mizoram wo koiso kala wo nuhnai pho no kroi. Nrao jokhon ni bo emba kau hing ye nrao jati ni ba panda wo khaphang yaphaih ye chá ya nung ya. Tini kchang no kchang hing ya, klom no klom hing ya khe ye, houhkhoi toi kangmo no kang hing ya khe, bihih bsa no bera khaoh ye, bodei khe nrao samung emergency yakbroi yakba no bera ye, bodei khe jati ni ba panda wo nrao somoi spha ye, bodei khe nrao samung tangmo chung betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ong sing khe, nini dei yo chini public Mizoram wo tongnai pho ongthou, Assam wo tongnai pho ongthou, Tripura wo tongnai pho ongthou, brao no samoha encouragement, samoha khaphang ukti ka naima ba panda wo, the thaisu pho, nung president emba kau ni ongmo dei yo sisa sa ye khnari mai ha sing khe. No khakchang ha, joto chini takhu bongso, ha juda juda tongnai rao no ang sakchai mchumo khe, chung le mnusu bo purthimbi yo Isor bai khathusouh ye ba nang yagmo keha ong mi, chini niti niyom bo no kmai ya khe ye, joto lachi kri kroi man khe chini kau lam bo no berai ya man khe, joto tong ani baoh panda wo khatungphi ou, ami Isor se chini sahka wo, haba chung jeba kam tang thing pho Isor se chung no tong hing ye si ya nai, chini jati pho bung khasouhmung bo, abo ye chung lachi kri ta pho kroi, je gothemo dei khe, haba Assam rao pho ongthou, lalai mai sing khe Assam rao no pho chai mchuphi ou bo Hojagri ni baoh panda wo. Khakchang ha. Acha, taoh wo chung joto boro wo nrao bla bla khe bahchapai tongmo nuhnai hing ye ma choung ou. Brao ni tate wo se Mizoram bo fourth waibroima state level Hojagri ongmai ou hing ye nrao joto no skang poila wo siri ou. Borao taoh wo aini samo bahcha tongnai rao khe emba kau ni Mizoram Bru Art and Culture jati ni ba panda development khe nai, jati ni ba panda wo step tuisa ye, tini jati ni ba panda wo yapri kaham senai rao sei. Brao ni tate wo se tini yo nung ang Damparimpui yo, Sihthiang wo, Bongba wo, Tipibari yo Hojagri ongmai ou hing ye nrao joto no siri ou, nrao joto pho no nuh nai. Are ba panda wo taoh wo skangther wo brao ni sningmungma ri ya naima ba panda wo nrao je thing zaga malai pho, brao bai kauma salai mai ou, brao ni contact number khatung khe nrao lamai ou. Je thing zaga nching yo pho buskang Hojagri yo performance khe mchu khe, brao bai krunglai mai ou hing ye nrao joto no siri ou. Assam tongnai pho ongthou, Tripura tongnai pho ongthou, Mizoram wo tongnai rao pho no ongthou, brao no sning ye laruhlai di, brao ni contact number khatung khe nrao no contact number pho no ri nai. Are ba panda wo taoh wo chung, spo spo le emba kau wo daito mai phi, buktui le president ongphi, buktui le GS ongphi, chung sisouh ya sroh se. Are ba bo panda wo, tini le chung clear khe sile naima ba panda wo, taoh wo introduction sa, nrao joto no sa ye khnari nai. Ang khe Lalrinoma Msa sei, bo Mizoram Bru Art and Culture Organization no General Secretary khe tong ou. Aini designation le General Secretary no. Aini mmung khe J Karbet, aini para khe Damparimpui, khe taoh wo khe ang Vice President no tong ou. Aini mmung khe Abraham Bru, Damparimpui para ni, khe taoh wo emba kau wo President khe tong ou. Aini mmung khe bu Mansa Anga. Mami do tong ou, taoh wo aini designation tongmo khe, emba kau wo Senior Advisor khe ye tong ou. Aini mmung khe Robert Chorkhi, aini designation khe Treasurer ong ye tong ou. Aini mmung khe Dola Peto, Saipung Kolasib District se, taoh wo ang yak tui tongmo khe aini designation khe Assistant General Secretary. Joto, nrao joto no khnapai nang nai ma choung ou, khe chung jati ni samung tangnai pho arno. Chini mma-mpha, jemon ni kamsa chamre ha kaing ye, thongla wo slái sa ye maktuh nung tongnai rao le, tangmai si ya jati ni ba panda wo le. Tini chung baja ong ye tongnai rao no jati ni samung pho tangnai. Tini yo, sai rao le juge ni sasa wo, education is the reformation of the society hing ou. Pora suna tongmo le ha bai jati ni ba panda wo snamnai rao se, tuisanai rao se hing sa ou. Are ba panda wo chung chrai baja hing ye chung no nai ye phaimai ya ong tongnai nang ya. Chrai baja pho rungmo simo tong khe jati ni ba panda le tuisamai ou. Are ba panda wo brao chrai hing ye nrao asa ye tang di, brao ni tate wo no tini yo Mizoram Hojagri chung joto, phai ye nai phaimai ya pho social media ni through dei khe ye nrao joto pho naisao ye ma tong ou. Are ba panda wo nrao joto support khe nai bai, nrao joto no sirimo khe bo se, nrao je thing zaga wo tong pho, tre buskang wo jati ni samung wo haba kari tangmai nai bai, emba kau ayu klau khe ye, bo samung no tuisouh ye thanngmai naima ba panda wo nrao janja ni zaga wo tong ye, nrao janja ni thuthai yo tong ye pho, prathona ni jora le nrao rangkhou poicha bai nangkhruhmai ya pho, prathona ni jora le nrao nangkhruhmai ou hing ye nrao joto no siri ou. Are baoh ye, tre buskang wo hojagri ong nai rao pho nrao joto nangkhruhmo bai nrao joto ni prathona nang ye tong ou. Uaingsouh ye prathona khe khruh naima ba panda nrao joto no kaba ou. Hojagri tre buskang kaham ongsouhmai naima ba panda wo hojagri ayu lau thou.